Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah atas perhatian semua. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pada ayat seterusnya pada hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sibrah. Sibrah maksudnya agama. Maksudnya juga fitrat. Maksudnya juga kalau kulit binatang itu diberikan warna, maknanya diwarnakanlah. Jadi sebab apa si buah ni dikatakan agama juga, kerana agama itu juga mewarnai kehidupan kita. Maka itu dikatakan sibghah. Sibghat Allah. Jadi maksudnya ikutilah agama Allah, atau ikutilah fitrat Allah, atau ikutilah warna Allah. Jadi sebenarnya dalam gaya bahasa Arab ini adalah maf'ul bihi, dan di mana untuk menarik perhatian orang, untuk mengajak orang sesuatu ke arah yang paling dicintai, yang disukai. Jadi digunakan cara seperti ini, maf'ul bihi, yang sebenarnya maksudnya ada yang khazaf perkataan sebelumnya. Macam nattabi'u. Kami mengikuti agama Allah. Kami mengikuti fitrat Allah. Kami mewarnai sifat Allah. Itu maksudnya. Maknanya dia mengajak kita untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Wah dan man. Siapa? Ahsan. Ahsan yang lebih baik. Dari hasanah, ahsan maknanya ahsan ini isim akbar. Macam kita kata kabara, jadi akbar yang paling besar. Ahsan yang paling baik. Min dari Allah, min Allah dari Allah. Sibrah. Sibrah kita dah belajar tadi, agama, fitrat, mewarnai. Jadi maksudnya waman ahsanu minallahi sibrah. Dan siapakah yang lebih baik dari Allah dalam mengajarkan agama, dalam mengajarkan fitrat yang baik. Wah dan nahnu kami, lahu baginya, abidun yang menyembah, yang beribadat. Kami yang orang-orang yang beribadat. Abid yang orang yang beribadat, orang yang menyembah. Abidun mereka jamak lah, isim fa'il jamak. Jadi terjemahannya yang mudah dengan tafsir insya-Allah taala, sibghatullah, berwarnalah seperti Allah atau ikutilah agama Allah. Wa man ahsanu minallahi sibghah, dan barang siapa yang lebih baik dalam mengajarkan agama selain dari Allah. Maknanya Allah Taala yang lebih baik dalam mengajarkan agama, dalam mengajarkan fitrat kepada kita. Wa nahnu lahu abidun, dan kami itu adalah orang-orang yang beribadat kepada Allah Taala. Jadi seperti saya katakan tadi, sibghah ni adalah agama. Jadi kita di sini kita diajak untuk mengikuti agama Allah. Agama Allah seperti yang kita terangkan tadi, bagaimana Allah Taala telah jelaskan, sampaikan kepada Ibrahim, Ismail, Ishak, Yaqub dan keturunannya semua. Agama itulah agama yang hanif itu. Kita harus mengikuti agama Allah. Dan kemudian bila dikatakan fitrat, kerana manusia ini sebenarnya semuanya dijadikan dengan ada fitrat yang benar. Maknanya mereka sebenarnya ada fitrat untuk mencari Allah Subhanahu Wa Taala, untuk mengadakan hubungan dengan Allah Taala. Itu semua manusia sebenarnya ada fitrat. Sama ada dia nak menggunakannya dengan betul ataupun tidak. Itu maksudnya fitrat. Jadi fitrat ini bukanlah bermakna dia melebihi daripada agama, dia mendalui agama. Fitrat ini hanya sebagai dorongan atau bantuan kepada agama. Yang penting adalah agama. Fitrat ini membantu saja untuk kita mendapatkan agama tadi. Sebagai contoh, kalau katalah kita ada terima surat dari kawan, lalu kita mengenakan cermin mata untuk membacanya. Jadi ini surat adalah dari Allah Ta'ala.
Al-Quran ini. Bila kita terima surat daripada Allah Ta'ala, lalu itu adalah agama dan fitrat yang baik apabila kita mengambil cermin mata. Sebagai contoh, fitrat yang baik kita ambil cermin mata, kita nak membaca. Kita ambil cermin mata, kita baca surat Allah Ta'ala itu. Tetapi cermin mata itu sebagai dorongan saja, sebagai sokongan saja. Tetapi kalau kita surat dah sampai, kita ambil cermin mata, tapi kita tak baca pun surat tu. Jadi itu pun tidak berfaedah juga. Jadi agama dengan fitrat yang benar digabungkan, barulah kita boleh mendapatkan Allah Ta'ala. Jadi kalau kita dah dapat surat daripada Allah Ta'ala, kita kenakan cermin mata, lalu kita baca, bukan kita tak baca. Sepatutnya kita perlu baca, barulah kita mendapatkan kebaikan, daripada barulah kita faham surat-surat yang Allah Ta'ala kirimkan kepada kita. Apa yang diajarkan dalam Al-Quran itu, kita perlu tahu, kita perlu faham dan kita perlu menghayatinya. Kemudian dilanjutkan lagi, waman ahsanu minallahi sibgha, dan barang siapa yang lebih baik dari Allah dalam mengajarkan agama. Jadi sudah pasti Allah Ta'ala yang maha mengetahui, dia yang telah melahirkan kita, dan dia tahu fitrat kita, fitrat manusia ini. Lalu Allah Ta'ala ingin mengurniakan kita keberkatan, keelokan, keselamatan, lalu dikurniakan kepada kita Al-Quran, supaya kita dapat mewarnai kehidupan kita dengan pelajaran-pelajaran suci daripada Al-Quran. Sebab itu saya katakan tadi, agama itu dikatakan warna juga, kerana agama itu akan mewarnai kehidupan manusia. Wa nahnu lahu abidun, dan kami baginya, bagi agama itu kami yang orang-orang yang beribadat. Jadi untuk orang yang beriman, untuk itu apa yang mereka terima daripada Allah Subhanahu Wa Taala, lalu mereka taat, lalu mereka beramal atasnya, padanya. Inilah contoh bagi orang-orang yang abidun, orang-orang yang beribadat, orang-orang yang menyembah. Mereka terima apa yang Allah Ta'ala ajarkan, mereka akan terima, lalu mereka mengamalkannya. Baiklah, ayat seterusnya. Qul, katakanlah, apakah tuhajuna, kamu ingin berhujah atau kamu ingin berbantah, tuhajunana dengan kami, fi dalam perkara Allah kepada Allah, dalam perkara Allah, wa dan wa, dia itu Allah Ta'ala, Rabbuna, Rabb Tuhan, kami, Rabbuna, Tuhan kami, wa dan Rabb Tuhan, kum kamu, Tuhan kamu. Wa dan la bagi, kami dan bagi kami, a'maluna, amalan-amalan kami, amalan-amalan jamak, kami, amalan-amalan kami, wa dan la bagi, kum kamu dan bagi kamu, a'malu, amalan-amalan, kum kamu, amalan-amalan kamu. Wa dan nahnu kami, lahu baginya, bagi itu, mukhlisun, orang-orang yang ikhlas. Okay. Terjemahan yang mudah. Qul atuhajunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum. Katakanlah, apakah kamu ingin berhujah atau berbantah dalam perkara Allah, padahal dia itu, Allah Ta'ala itu adalah Tuhan kami dan Tuhan kamu juga. Jadi ini adalah teguran untuk orang-orang Yahudi dan Nasrani yang sebelum ni kita belajar, mereka mengatakan mereka sajalah yang boleh mendapatkan keselamatan. Mereka katakan nabi-nabi hanya boleh datang dari kelompok, dari kaum Bani Israel saja, tidak boleh keluar daripada Bani Israel. Mereka beranggapan seperti itu dan mereka katakan tidak ada wahyu lagi selepas ini. Wahyu hanya untuk Bani Israel atau wahyu hanya untuk Nasrani saja. Tapi di sini katakan
Apakah kamu ingin membantah mengenai Allah, padahal Allah Ta'ala itu adalah Tuhan kami juga dan Tuhan kamu juga. Masalah ingin mengirimkan wahyu, mengirimkan Nabi, itu tugas siapa? Itu tugas Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kita tak boleh membantah kenapa Allah Ta'ala nak kirimkan kepada bangsa Arab. Itu adalah wewenang atau kemahuan Allah Ta'ala sendiri. Dan kita tak boleh membantah wewenang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kalau nak ikutkan janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Bani Ishaq, itu dah sempurna. Dan kepada Yaqub, itu semuanya dah sempurna. Kepada mereka, kita dah belajar sebelum ni, kepada mereka telah didatangkan Nabi-Nabi, dah ada syariat, dan dah ada raja-raja di tengah-tengah mereka, dan Al-Masih pun telah sampai kepada mereka. Jadi nubuatan untuk janji-janji Allah Ta'ala itu telah sempurna kepada mereka, maka sekarang adalah giliran untuk Bani Ismail AS pula. Anak keturunannya pula akan dapat meraih keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi mereka sebenarnya tak boleh membantah, dan mereka tahu bahawa Bani Ismail pun adalah darah keturunan daripada bapa rohani mereka, iaitu Hazrat Ibrahim AS. Kemudian walana a'maluna walakum a'malukum, dan bagi kami amalan kami dan bagi kamu amalan kamu. Jadi setiap kaum, setiap bangsa apabila dikirimkan syariat, petunjuk, lalu mereka harus beramal atas padanya. Tetapi kalau mereka tidak mahu beramal padanya, itu adalah keburukan untuk diri mereka sendiri. Nabi-nabi utusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala hanya sebagai mubasyirah wa nazirah, sebagai pemberi kabar suka dan memberi peringatan. Tetapi kalau kita tidak ambil faedah, tidak ambil manfaat daripada pelajaran yang disuruh, yang diperintahkan, maka kita akan menjadi orang-orang yang rugi. Jadi sekalipun di tengah-tengah kita ada Nabi, sekalipun di tengah-tengah kita ada syariat, tetapi kalau kita tidak beramal padanya, maka kita akan rugi. Maka di sini dijawab, dikatakan walana a'maluna walakum a'malukum. Bagi kami amalan-amalan bagi kami dan bagi kamu amalan-amalan bagi kamu. Masing-masing harus dipertanggungjawabkan pada diri masing-masing. Apakah mereka beramal sesuai yang dikabarkan oleh Allah Ta'ala, seperti yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, lalu disampaikan oleh para anbiya kepada mereka, apakah mereka beramal padanya. Itu yang diambil kira. Wa nahnu lahu mukhlisun, dan kami itu baginya adalah orang-orang yang ikhlas. Jadi di sini ikhlas maksudnya orang-orang yang beriman ini, mereka ikhlas dalam menghormati agama. Mereka tak mengharapkan apa-apa balasan daripada Nabi itu ataupun Allah Ta'ala. Tetapi kalau datang punya Allah SWT, itu mereka tidak dapat menolaknya. Jadi mereka lakukan ikhlas. Mereka memberikan pengorbanan, membelanjakan harta di jalan Allah SWT, menurunkan ilmu, pengetahuan mereka, meluangkan masa, bekerja, berkhidmat. Jadi ini semua mereka lakukan dengan penuh keikhlasan, dan ini terlampau banyak contoh kalau kita nak sentuh. Tapi di sini saya suka ingin sampaikan satu contoh. Dalam satu peperangan, Rasulullah SAW menyatakan bahawa ada 6 orang sahabat waktu tu. Dia kata, saya lupa namanya, nanti kita cek balik. Dia kata, siapa ingat nanti tolong bantu saya sementara saya cerita ni dan boleh cek. Rasulullah SAW sampaikan, jika kamu mati syahid, kamu pula penggantinya. Dan kalau kamu mati, kamu pula penggantinya. Kalau kamu mati, yang kamu pula penggantinya. Kalau kamu mati, dan kamu pula penggantinya. Sampai 6 orang sahabat Rasulullah sebut bahawa kalau kamu mati, cari penggantinya. Ada kamu penggantinya. Jadi bila perkataan ini tersebar, jadi ada orang-orang munafik dan orang-orang Yahudi menghampiri sahabat-sahabat tadi, mengatakan lebih baik kamu semua jangan pergi dalam peperangan ini. Nabi Muhammad SAW kalau dia cakap pasti betul, pasti terjadi. Kamu semua akan mati. Lebih baik jangan pergi. Jadi mereka cuba untuk meremehkan atau untuk menakut-nakutkan sahabat tadi. Tetapi apa jawab para sahabat tadi?
sama ada kami mati ke, kami hidup ke dalam peperangan ini, kami tetap yakin kepada Allah Ta'ala dan kepada Rasulnya. Ini dikatakan وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ. Kami ikhlas dalam menghormati agama. Mereka tidak memikirkan tentang pribadi mereka sendiri, tapi mereka lakukan dengan penuh keikhlasan dalam menghormati agama. Okey? Kita sambung pada ayat seterusnya. Nanti kita boleh kembangkan ni. Atau taquluna, kamu mengatakan, inna, sesungguhnya Ibrahim, ni kita dah belajar, alaihissalam, wa dan Ismail alaihissalam, dan wa dan Ishaq alaihissalam, wa dan Yaqub alaihissalam, wa dan asbat. Asbat kita dah baru belajar semalam, iaitu anak keturunan, cucu-cucu anak keturunan Yaqub alaihissalam. Kanu, mereka itu adalah Hudan, Yahudi, atau Nasara, Kristian atau Nasrani. Qul, katakanlah, antum, apakah kamu itu, antum, kamu itu, a'lamu, lebih mengetahui, atau Allah, Qul antum a'lamu amillah, katakanlah, apakah kamu yang lebih mengetahui atau Allah yang lebih mengetahui. Wa dan man, barang siapa, azlamu, yang sangat zalim, mimman, iaitu mereka yang katama, ni telah sembunyikan, syahadah maksudnya kesaksian. Katama syahadatan maknanya dia telah sembunyikan kesaksian, bukti-bukti. Indahu, indah di sisi, hunya, min dari Allah, wa dan ma, tidak Allah, dan Allah, dan tidaklah Allah Ta'ala itu bi dengan ghafil, ini leka ataupun cuai. Ghafil, isim fa'il. Allah Ta'ala itu tidak leka, tidak cuai. Amma, dengan apa-apa, ta'malun, yang kamu amalkan, yang kamu kerjakan. Jadi terjemahannya yang mudah. Am taquluna Ibrahim wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat kanu hudan aw nasara. Apakah kamu mengatakan sesungguhnya Ibrahim dan Ismail dan Ishaq dan Yaqub dan anak keturunannya mereka semua adalah Yahudi ataupun Nasrani? Jadi ini alasan sebenarnya yang cuba dicari oleh orang-orang yang berdosa. Mereka bila dah tidak mahu menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan melakukan pelanggaran, melakukan permusuhan, kedengkian, kebencian terhadap Islam dan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian mereka sedang melakukan kesalahan. Tetapi untuk mengurangi kesalahan yang mereka telah lakukan, mereka cuba bangkitkan bahawa Nabi Ibrahim itu, Ismail itu, mereka akan sebutkan semua yang sebelum itu Yahudi, kata mereka semua itu sebenarnya Yahudi. Kemudian Nasrani pula cakap mereka semua itu adalah Nasrani. Tapi Allah Ta'ala katakan di sini bukan seperti itu. Bahawa orang-orang yang terdahulu, Nabi-Nabi terdahulu, itu mereka dah beramal sesuai dengan Allah Ta'ala telah perintahkan kepada mereka. Dan mereka telah menasihatkan, mewasiatkan dan mengajak anak cucu mereka juga menyembah kepada Allah SWT dan melakukan kebaikan ke atas muka bumi. Jadi untuk orang-orang yang Nasrani dan Yahudi ini, sepatutnya mereka harus memikirkan apa yang mereka amalkan, apa yang mereka usahakan. Bukan asyik nak duk kira, oh datuk nenek moyang kami ni adalah orang-orang baik, orang-orang suci. Betul, mereka tu memang baik, mereka memang suci. Tapi kamu bagaimana? Jadi mereka cuba untuk mengurangi suara kesalahan mereka. Lalu mereka mengatakan anak kami ni adalah anak keturunan daripada orang-orang baik, orang-orang suci, dari keturunan para anbiya. Jadi kami ni akan terpelihara, kami akan terselamat. Jadi Allah Ta'ala kata,
Qul antum a'lamu amillah, apakah kamu lebih mengetahui dari Allah Ta'ala? Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala lebih mengetahui apa yang kamu kerjakan. Allah Ta'ala mengetahui apa yang tersembunyi di lubuk hati mereka. Allah Ta'ala mengetahui apa yang mereka rancang, apa yang mereka lakukan. Kenapa mereka membenci Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kenapa mereka membenci Islam? Itu semua dalam ilmu pengetahuan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala jawab lagi. Wa man azlamu mimman katama syahadatan indahu minallah. Dan barang siapa yang paling zalim di kalangan mereka yang menyembunyikan kebenaran, yang menyembunyikan kesaksian pada sisi mereka dengan Allah Ta'ala, dengan apa yang ada pada Allah Ta'ala. Jadi kita dah belajar sebelum ni bagaimana mereka sentiasa berusaha untuk menyembunyikan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun banyak tanda dan tanda dari alam pun mereka telah lihat, tanda-tanda nubuatan daripada kitab mereka pun mereka tahu. Mereka dah tahu bahawa Jibril AS pernah datang kepada Rasulullah SAW, tapi mereka semua sengaja kata masyhadah, mereka sembunyikan semua dalil-dalil dan tanda-tanda itu. Dan wa mallahu bighafilin amma ta'malun, dan Allah Ta'ala sekali-kali tidak akan leka dari apa yang mereka kerjakan, dari apa yang mereka lakukan. Jadi setiap yang mereka lakukan, mereka menyembunyikan kebenaran, Allah Ta'ala maha mengetahui. Lalu kita lihat, kita dah belajar bagaimana apa yang mereka usahakan ini untuk menghancurkan Islam, untuk menyembunyikan kebenaran, tidak sampai kebenaran itu kepada lebih ramai lagi, tetapi bagaimana kesudahannya, bagaimana Allah Ta'ala melayan orang-orang ini. Akhirnya mereka menjadi mundur dan kerajaan mereka pun kalah. Kita dah belajar sebelum ni bagaimana Empire Rom itu pun telah berjaya dikuasai oleh Islam. Kemudian Iran pun yang biasa mendapat sokongan daripada orang-orang Yahudi, kerajaan Iran pun berjaya ditakluk oleh orang-orang Islam. Maka itu dijawab di sini, wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah Ta'ala tidak leka dengan apa yang mereka telah lakukan. Tilka, itulah umat qad telah khalat, telah pergi, telah berlalu. Tilka ummatun qad khalat, itulah umat yang telah berlalu. Laha, baginya, ma apa-apa kasabat yang mereka telah usahakan, wa dan la bagi kum kamu, dan walakum dan bagi kamu, ma apa-apa kasabtum yang kamu telah kerjakan. Wa dan la tidaklah tus'aluna ditanyakan, amma bagi apa-apa kanu kamu itu, mereka itu ya'malun lakukannya. Apa yang mereka lakukannya, apa yang mereka telah melakukannya. Jadi terjemahannya yang mudah, tilka ummatun qad khalat, itulah umat yang telah berlalu. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum, bagi mereka apa-apa yang mereka telah usahakan, dan bagi kamu apa-apa yang telah kamu usahakan. Wala tus'aluna amma kanu ya'lamun, janganlah kamu pertanyakan apa yang mereka telah lakukan. Jadi di sini digambarkan bagaimana umat yang terdahulu, orang-orang yang terdahulu itu betul, mereka beramal, mereka beriman, mereka telah menyempurnakan tanggungjawab mereka. Apa yang telah diperintahkan, apa yang telah disuruh, mereka semua telah sempurnakan. Sekarang apa pekerjaan kamu pula, apa usaha kamu pula dalam mengikuti nasihat dan wasiat daripada orang-orang yang terdahulu? Maka itu dijawab, laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Bagi mereka apa yang mereka telah usahakan itu untuk mereka, mereka dah sempurnakan. Dan bagi kamu apa yang kamu telah usahakan. Jadi yang akan diambil kira apa yang kita usahakan pada waktu itu, pada masa kehidupan kita. Bukan kita asyik bangga dengan keturunan kita, keturunan kita yang terbaik, keturunan kita yang bagus. Kita asyik bangga dengan keturunan kita, tetapi pada sisi kita, diri sendiri, kita melakukan keburukan atau kita tidak beramal sesuai dengan syariat inginkan. Kemudian
Dilanjutkan lagi, wala tusaluna amma kanu ya'lamun. Janganlah kamu persoalkan atau jangan kamu kira atau tanyakan apa yang mereka telah lakukan. Jangan, kita tak boleh kata, oh, Ibrahim telah bina Kaabah, Ibrahim telah susah payah kumpulkan orang-orang, mengajak orang rukuk, sujud, ataupun Nabi Sulaiman telah membina kerajaan, menjadi raja yang baik, ataupun Ezra telah mengumpulkan kitab syariat. Kita tak boleh hanya fikirkan, oh, dia keturunan kami telah lakukan banyak pekerjaan-pekerjaan baik. Mereka lakukan, tapi untuk mereka tidak ada manfaatnya untuk diri kita. Bagi kita adalah apa yang kita lakukan. Bukan kita asyik mengira apa yang mereka, yang orang-orang yang terdahulu pernah lakukan. Jadi di sini kita lihat bagaimana dari turutan ayat ini, kita dah belajar sebelum ini bagaimana kisahnya adalah yang mula-mula diberitahukan bahawa kepada Bani Ishaq bahawa segala nikmat janji Allah SWT kepada mereka itu telah sempurna. Kemudian giliran pula kita dah belajar turutannya, Bani Ismail pula akan meraih keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian daripada keturunan Bani Ismail alaihissalam, Allah Taala telah janjikan bahawa dari keturunan Ismail ini akan lahir seorang Nabi yang agung. Itu janji Allah Taala kepada Ibrahim alaihissalam. Kemudian kita lihat bagaimana orang-orang dahulu, Nabi Ibrahim AS mengajarkan anak keturunannya supaya beriman kepada Allah Ta'ala, beriman kepada semua para Nabi. Lalu mereka digelar Muslim. Iaitu mereka beriman kepada Nabi-Nabi sebelumnya atau beriman juga kepada Nabi-Nabi yang akan datang. Kemudian di sini sekarang apakah amalan-amalan Nabi-Nabi yang terdahulu itu mereka telah sempurnakan. Sekarang apalah adalah amalan kita. Kalau kamu orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani mengatakan kamu adalah di pihak yang benar, maka amalkanlah apa yang pernah diturunkan oleh para Nabi sebelum itu. Sempurnakan nasihat dan perintah daripada Nabi-Nabi sebelumnya. Lakukanlah seperti Nabi Ibrahim AS, seperti Yaqub AS. Mereka tidak pernah mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala dan mereka beriman kepada semua nabi-nabi utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau betul mereka mengatakan Israel ini adalah betul, jadi ikutilah nasihat daripada Ibrahim, ikutilah nasihat daripada Yaqub, di mana mereka mendapat janji Allah SWT bahawa anaknya Ishak dan Ismail akan diberkati. Akan lahir nabi-nabi daripada Nabi Ishak AS, akan lahir nabi-nabi daripada Nabi Ismail AS. Jadi caranya mereka harus beriman kepada nabi-nabi sebelum dan nabi-nabi yang akan datang. Tapi malangnya mereka boleh beriman kepada nabi-nabi daripada Bani Israel, tapi bila datang nabi daripada Bani Ismail, mereka menolaknya. Ini yang amat disayangkan sekali. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, inilah untuk pelajaran kita hari ini. Dan untuk pengetahuan, alhamdulillah kita baru saja habis satu juz daripada Al-Quran Karim, terjemahan dengan tafsir ringkasnya. Lihat bagaimana ini pun mengambil masa, saya ingat dah setahun lebih kita buat benda ni. InsyaAllah kita akan lanjutkan nanti, habis cuti nanti, pada pertengahan bulan Mei kita akan sambung kelas kita lagi. Jadi nanti kalau ada tambahan atau soalan atau cadangan, kita akan teruskan. Untuk hari ini setakat ini dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.